Les cités grecques autour de la Méditerranée dans l'Antiquité. Au IXe siècle, les Grecs occupent la Méditerranée orientale, mais ils sont divisés en différents petits États que l'on appelle des cités-États. On retrouve des cités grecques sur les littoraux de la mer Égée, en Grèce et en Asie mineure. Les cités sont des petits États de la taille d'une ville et de la campagne alentour. Petit État qui a son propre gouvernement, sa propre monnaie, sa propre armée et, croient les Grecs, ses propres dieux protecteurs que l'on appelle les dieux polyades. Par exemple, Athènes, qui est une des cités les plus puissantes de l'histoire de la Grèce dans l'Antiquité, a son propre territoire appelé l'Attique, son propre gouvernement avec l'Ecclésia, qui est l'assemblée des citoyens qui vote les lois, sa propre armée, sa propre monnaie, le drachme, et du haut du temple du Parthénon, sur l'Acropole, Athéna, déesse Polyade, protège la cité. Dans la plupart des cités grecques, nous pouvons retrouver un certain nombre d'éléments urbains. Par exemple, le temple des dieux Polyade se retrouve souvent sur le point le plus haut, que l'on appelle l'Acropole. De même, toutes les cités grecques ont une place centrale, appelée Agora, où les habitants se retrouvent pour les cérémonies religieuses ou civiques. Les gouvernements des cités grecques peuvent prendre plusieurs formes. Lorsqu'une seule personne gouverne, on parle de monarchie ou de tyrannie. Lorsqu'un petit groupe de personnes gouverne, on parle d'aristocratie. Lorsque ce sont les citoyens qui font la loi, on parle de démocratie. À partir du 8e siècle avant Jésus-Christ, les Grecs commencent à émigrer des cités de Grèce et d'Asie mineure pour aller fonder de nouvelles cités en Méditerranée occidentale, à l'ouest, et méridionale, au sud. Par exemple, des Grecs de Phocée partent fonder, dans le sud de la France actuelle, la cité de Massalia, l'actuelle Marseille. Les cités dont partent les Grecs sont appelées métropoles, et les cités nouvelles qu'ils fondent sont appelées colonies. Ainsi, dans l'exemple précédent, Massalia est la colonie de Phocée, ou Phocée est la métropole de Massalia.